Afrikaans, First Additional Language, Grade 1. Kleure. Hi guys, welcome back. Today we're going to learn an Afrikaans poem, Kleure. Kleure means colors. Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons 'n gediggie leer oor kleure. Kleure. Ek ken al die kleure mooi. Daar is oranje, geel en rooi. Pers, pink, groen en blou is kleure waarvan ek hou. Bruin, swart, grys en wit is kleure wat ek eenkant sit. Maatjies, luister nou baie mooi. Ek gaan weer die gediggie herhaal. Kleure. Ek ken al die kleure mooi. Daar is oranje, geel en rooi. Pers, pink, groen en blou is kleure waarvan ek hou. Bruin, swart, grys en wit is kleure wat ek eenkant sit. Well done guys, did you listen carefully? Goed so maats, het julle baie mooi geluister. Right, let us see if you can read the poem now on your own. Goed maatjies, kom ons lees nou die gediggie. Well done, now say the poem on your own. Pragtig maats, dankie dat julle geluister het. Tot volgende keer, totsiens.